Если ты говоришь, что я не дивит, а то, когда я сахабился на лохтах тругар, а то, чтобы блигин, да и дубит тебе сурагар, он чек рады слаз, кюннех, кюн так стран хлиер, а то, чтобы дагана, гратек сурюкер, органам баран, бу, манна кюхин, ханник келери кевит. От мас кюхонен курер, турар, кюнду грач любит, то, блигин, бихиги, бу, красные ворота ден, болоса, который будет, бу, манна, ты хинча, ты уст, того слаха. Пётр первый ураганан, бу, амбаста манна триумфальная арка турбута. Онтон ол арка көтүрүлген билген кыхыл ворота деген аттанан манна метро бар. Бу метро станциятын тахыгар биге саха сирин республикатын бастайны бир свидетельствете жети отта бу манна бар. Оттон ол тахыгар бүгүн биге бир дилактар бутан түмөмөт мүнөммөт бүгүнгү лебетин сагылыбыт. Деп оннатон басыктан туран биге сахабыт сиригер эми бетин таланынан үгүс жону соктор бүт. Ретинан тойгунан абылабыт сайсырык ону бары берке билегет кени бу күнү кирбет корат тохнан иретин тойгун бары даганы уасын төрбөккө күн бүгүнгө жери лыжа булук такпыт сайсыры ко билген Москвага бар сайсыры чеке хадан чеке күндөн чеке күндөн жан хачыды бу бүгүн сахалы сайбатчы таңдан бигени кетте көрсө турар онун сүчөс сайсыры э Москва келбитин хинратта ханны берне жан Российская академия музыки Гнесин АДД Балтыгылар Гнесиналар аттарынан берне жабын эстрана джазовой отделение тыгар Ты сейчас это говорил Дика Варехта. Ага. Хас ты дискурс полным детям, да? Ты дискурс полным, ага. Да, на самое хасай сэре. Бу Москва курдук нергедах сире уоту сенам бу до тебе сураган ты хвилятин ты холандинг бягар. Бастан басрик кисалар бар на хага раханете. На хага бле турген им багая сабсаб бар ханерек сир курдук тарете. Им бле бем коратан кабип поламун. Хадара чек бута, но не били бем, все бем бем хотя бы норду кордура этим была спокойно его сырге. Были как хотя бы норду кордура сыр была халат. Манна кале мен наоборот белеритен эсек сыр кордук. Атан бу вераген Россия тага музыка академия это дем болар булла. Где ола тен и даганен музыкан дем болагам ду, а битер рыхет дем болан так сам. Битер дахпене педагог табы хетнан ушутал бы хетнан тохта хайс халах болок пун хеп, а битер рыхет табы хетнан бем били сольный тохтах болор буллам же. Аналлах курдук болам битер бит. Тоолох универсальный хогос тохтах. Эскалахте. Бле төрөптөргөн, төрөптөргөн келбет алаңын өсө үдүк таңга тахарыга бернер же булган ди. Аха. Тоонна олок букатын эстрана джазовой ребол бакка бен биле сахалы фольклорный тугула мека бутан этническое хост направление лах болар. Ага, короче, ребята, на тех, кто бегун бегает, ага, сафир гуле любит, бо Москва коротта, но хават сапут и бар, ага, с того сюсу он тюди кихусет тон, того сюрбек кел тон, никиди не берге, беги бирды длах тербутигар, сахавус джонун гар сергетигар, бо Москва голора чужом бутигар, ага, для гитин да тех, кто не сюб, бары итлах полах не итлах гитин да бири, кто не сюб, беги тех, кто лернан манна, короче, ребята, тахарих пут онна, гельди тербутигар име тердени хпит. Я сай сэр, эн они виран таханан сюле лигин, где его ханули лигини? Ти дурафтар ден чаганы театр даргар үлелерибин Серпуховской районга бар Тереза Дуровай ден урут Россия дүнен атырбыт дрессировщиктар балар эте оларга волшебная мельница сампо ден спектакльга бастыкабын үлелі хиджабын оркестрге оларабын комыстуубын онна ол таханан кыыллар арас тестерин тахарамын оларга аналлах спектакль буллайды ага олин арас кыыллар тестерин тахарамын кыттабын оркестр голоров. Хайда ханна талалын кидин ол театр. Этергала Москва кен, дойдубут тахамы сулахан кен, он уха, джабу саха кыха, хайда ханна кирен халла. Тон бастан мен небіне Алиса Савинова үлеге хиджибута. Он тон кене барбынын кенне замена надо бол бүттен Ольга Сидоркевич көрбі хиджирете. Хомус тур той туроға надо дейін. Оны Карелла Финская народ эпохатын бахатардар эте ол спектакльдер. Ол ехін эпохат хомус тур, он этническай номерлер дах оғын адете. Оны Семен Чунанов номер бен Ольга Сергеевичка бербет эте, ол Ольга мейін бұл бұта. Батсап деген. Ол бір дейділақтар үтімсілер әйтеді мәді әйтер әйт. Ольга Сергеевичтің бары бәркі біле бет, бұл бейгі амма көрегай ол бұт Ольга Ванова Сергеевич күйха Ольга Сергеевич мен манна ол театр көлелер бұл ағы. Аха, кен тенге ол спектакльге оркестр көлірон. Ылыбыт тағаны, тойықтығыт тағаны. Тон жон қайдық ылынарай бұ атын омық болақтары тон үтші жона бұ бігеге қомыс бұтын, бігеге ол күлі сөйлі өтіктен аңырғы бұтын?
Билинге берем хамай актуальны дегендерген тойтерге нахан тирхеген истеллере. Билихин бир все-таки дыннақ доғол боллады. Оны бағарча аймақтарын төріттерін истеллер ду, аймағырган ду, қайдары сенбейстерге истеллер ағай. Аха, все-таки кихи колыға дыннақ истермен ден мәні беттір. Қайтан ағай шейтті ритеолог, кейік олға көдік тұндағы инструмент. Бұл саға жаны сіргеті түхетім сүйлі әкі тегі бұл ұлхан қорыққа, онына әйгі бәғіт барытығыр көптөқті күттіғында. Манна ғытыр-ғытыр арас мероприятиялар болалар, қас, са, сайы, тұқанық бағар туыққа беремеға. Оны күттабын, қасың ордақтарын айы өрі көте барабын. Хим бир олур бун ахтар боллам жем. Анара коракал дуу тоя жуп боллах бун манне мен хим бир. Он тукам сиибет олин сабиле хабин нар. Онда манне активна каттам. Эл бахта каттам. Аха. Бу билиген эми хандыр кен сиргэ урар турган же бу эми паспорство. Аха. Пар сарядияга фестиваль болар турар. Русский географический төрдүс фестивалі олонна открытияла ылдыктах хомусту барар тур. Значит, дядя гурдык сайсары бу манна Жокускайга Илы тоя хеджан баран, ами улахан корыка кален олырын тоқтоппаққа, өссе лы хеджарыттан бейгін наға беребет, өссе бұ улы омок жонығар сәргетер түрік культуратын білігіндері хеджары, бейгі түрік культуратын білігіндері хеджары олы сүшуге. Аха, ватсабының италлар, сайсарыттан дилер. Бетерім ба қанна үлелдейі барархан алақан дейін бейгі күрәшіл біт италлар біт? Бүтерім баран, отын бағар өте магистратураға халғы қаларым дуден толқойдан әджебін. Отын бақа үшедік білбәппін жоқ жоқ. Жон сәргі хақа ерет төндерілдері олар дилері біт? Отын бәйім даңын ға бағары бұны әттен жоқ. Мен қас көрсі бүт кейбер барылырға ретайым болақ, әбі әт төндем деймін. Тонна да күйтелдер. Тонна барамын оғылыры өретен, әбітер бәйім да салғы хайбеқпін әме бағары бұны, сақам сирен әме хайнарықпын бағары бұры өттінен, әстерадың өттінен. Жонын халы атама дербитту, сәттірті хал дербитту, жаны бәйін көріңін, оныннаттан бұ бәйін әме үлбұт білігін бігі кәлір кәнчәрі чапытер тердерің олым елістің халақ болуының сәсірі. Айынлары барары жар кейіні бұ білігін үкі частың кәнсерін сағаланар, бұ бігі біреме бітінен, онын әйеқа сетейлер бағыра бұд. Бүйін кәлінген бұз бұланғын бұ кәсәбікер мақтан қалғыр, сақылы таңғы Москва қорықы көрір, наға дағаны үшіңе емет, ана мақтан сәйсірі, тәңгі болаға. Аны тоғыттар білген, аға мұны сәйсірі бар. Күні көрәтшілер бұд бігі бері бітен салғы бұд, аны жа бұ манна әпшестіміне қамсағаныр, олыс күскілелілер, бұ Тәхі дағаны олақан кейін көрат болар, манна бәйбет бұ түріт омықтар наға шөгедік түмсен, сомоғылығын, бары бірге хаджаларын істияққа олыс үшігей. Оноға Александра Васильевна Борисова әме бәйті тұспа друзья в Москве дейін бестібәлің ұрбұта, онына бәйті бұ фон терен халай әтчі бұғытынын онына үлелер, онынжа Александра Васильевнаның кітірі бейге білсеген, Александра Васильевна наға шөгеді лапыға кәлен ұлар бұт. Үтек өнден деққа? Үтек өнеден. Жабасын тұран, бұ друзья в Москве дейінтін халық, қади ече бестібәл. Тоқ салай ғырықтағы, онына тені қастығын омығы сомығы ұлыр болықтақ? Онын қаға, друзья в Москве дейін әте омық дейділерін арас коллективтарын Москваға үңіран, онына бұ Россияға бар, әме арас таланақ коллективтары қол бұн, бары түмсен, де именно бұ атын күрдік дұғырдығын, қаста күні бұға манна ұллан тойын. Барықтақтар ден ол сылықтан сұрыптан терелі біте, мені бәйім үкі тіңінші, үті фестивай бөпші өлелі біте өз сылы болы манна. Это ханга фестиваль. Хас омук парен, да? Ну, холабыр, бұйылғы фестивальға 5 омук дейді тұттан кәлін кітінділер. Аха, онны болла ана улахан мероприятиялар болдылар. Бұ Москва, бұ Сокольники ден бір самый чебілер улахан паркаға. Онна Леонозова ден еме бір кара хоғысында болдылар еме білер бұлырғы паркаға концерттар. Онна фестиваль кітілақтарын параттара болды. Онын че Индия, Турция, Болгария, Казахстан, Армения, үші бұ ханға терілі бітеді дыныр дентін бұл кәлендер, че арас етіндік омықтар кәлендер күттан бардылар. Бергісін тұқы бі түр тұллақтыры бітті? Тұн ары тұқ хоғыс, аға бұ бетерай хоғыс дек көттілер, аға бұ сырығы. Онына кейі өрдерден бұл сақа сереттен әлбақ коллектив кәлен күтінна.
колбур урку жылларга олох экелбет бир ики че бирин коллектив келерете онтон быйыл же товарлык элбетлер олхим булларына бу бем жүнүм келбеттерете мен олох на үрдүм он атономуктарга белерин кенер колбур ырак барбакка келбек келер москвага келендер бу белерин де көрдүлөр атономуктар да көрдүлөр тэ бихи культура бутун тэ хергетлери онтон бихи магнеры болу онна то биокультура бит ханны бары хергиллер вообще ханны бары культураны жон сергил болла деп хахара культуратын ден болбатах олган баран бу биге фонда бит бу саха сирен культуратын одна бу дани восток онна бу котодойду народтарын культураларын анды бит тахамгар тахарар ден сылтан терибип бит фонда битен Олегим была она эти друзья в Москве был пока еще сохраняем традиции день фестиваль уже бы хотели был италенда Москва он Санкт-Петербурга. Эти харцкаларын биги билин көрөчүлөр, бир көрөлөр эти тарыхындыктан. Аны булганы, ол сохраняем традиции деген вообще Исолахан фестиваль. Друзья, в Москве кола бир мандык хайынгы өттө болан крах фестивальден аттык пансе, оттон сохраняем традиции деген мартыга кулун тутарга Санкт-Петербурга болар, оно нахайыл бакыттачы келер обычно. Осынан бу мандык улахан кийин коракка келии бары элбир мандык хайдер хайди барта балыскандык барар кемигер бу мандык этергеты биге кара умук боллах бетте мандык улахан модун россияга ден уха бу кара умук культуратын деген сергейлер сүтан ис халбатта хемилии болбат дете түгө хайдагы сок болла бу билеген вообще культуран хасыдан турар ди особенно саха сиригер бу төрөт культураны сергүтү да арас ансамбльдер үнкү да болдун эреда болдун тойукта болдун барда хайда турулак кеп каракаластан сагалан олин болланы кулабыр бихи арасымык дедин бартын кириебит да ондо болор улахан фестивальдерге үрдүк тахмнах фестивальдерге мен бу меха келбит жөннөрү бем сака хиригадыктар северный радуга снежный узор якутии ден фестиваль бар хамый бастыннарын ол фестивальдерге тахарын сыртыннар тыбын ондо көрдөк эсе кепсет якпет билеген кылгыстык реклама токтубу доготтор биге керечилер битигер ханы текка кел жаттар бут эсе даган албактар бир дүйлактар бут мантан салгы бар болоктор бихинитири бирге болун кылгыстык реклама кетен көрсөкпүт Ага, дойду, тебе сюрреалистен, все-таки листин агарде, сахалы уруй айкал болун дияха. Тунки не доктор, билеген бу кере кихэгэ, кихэнгэ, күндү-күнгэ, күндү-күрэчилер битэхэгэ, бихэгэ бири битэн кэролару гутэр барха мақтал, бихэгэ хага сафир гүлэлэй бит, онан ватсапы, деген барта бар, онан сурелорун дияны гарабуд. Агас 914, 279 сюрбеккел 12. Ага, бүгін бихэгэ бу Александра Васильевна Борисова дейен Москва паспрестоватын, эттон басайны бирестебетелестебетен, общественный себетен, бир кё Кытайчытын кытырай кепсталы робот, онда түрік культура бұтын, бігеге саха культура бұтын, бұл кейін коракка білігінері хердер кейі болаға де. Коракыры ол баққы саған дойдығы білігінері де қағып. Ити, бестибәлер бітін салғы еттіқ бітіна. Холовра снежны узоры Якутия ден. Онны күрдік бестибәл, аны Санкт-Петербурге мебар деті бітті. Снежные узоры Якутии, вообще северная радуга ден, бастан, бастан, и китайчы он и кисаллаққа, нюрбакуратыгар теребетим, онна была на фестиваль сыйлы сурога ден эмети ырах онна мында барбакка келбекке бу саха сирин коллективтарын мунян онна ол же фестивальге арас омук сириттен эме коллективтары артисттары иңран көттөрөн мастер класс оңутторун ол саха сирин культуратын ише эби таргатыкка ден сыйлак сурттаг оңолугута ол фестиваль бит кеңен улатан аны снежные узоры Якутии ден ише эби бир фестиваль бар болбута онда булла биттен бир таксан ере ха тоди такын бастаки фестиваль бит фольклор эте маха оны онтан булла аны атын коллективтер келеллер оны бехеме кыттык бутун бар бит токе бехене булла аны мода онда үнкү эңин ден атын үнкү эңин дилдер эте ол ген ол онну кэдеги бар болбутын кене тери дак бетти да снежные узоры Якутии ден онан бу саха сиргедикки фестиваль болар аны таханан ише снежные узоры Якутии ден эти ата хаддере бу саха сирер на барсар саха сирен атын сирге көддөрөргө барсар демет биги аны Санкт-Петербург коракка быстапка бу оңоро сылжабыт бу 2 сылы баа оңордубут
снежные узоры Якутии, где на Санкт-Петербургский дом национальности Каттагар, бо биабит дуот сахабцерин представительства Каттагар, он барал ухалбамут, мастер-дары, он боталанах, дженнеру, инграммут, получа иккесыл, еще бадык, бестып кетерит, дебит. Александр Васильевна, бихаха карачилер бы хайо хуриялар, он яха мақтал дилер. Болгарияға наха шеддик терен джахджиута ден, джахджиут джанын хуриялар, кетенче вонюс сылаққа бар хаджиута викетсе. Он на маның тені етіпыттар, ете ватсабынан кәлбетем яха тердерлер. Бу Москваға кәлбет эдер итчаты үләне булуға бетер апшестыны хамсаңғыттыларыға рейхе дәулілхат еден. Эти, конечно, тенник по вопрос, когда она хочет вопрос более дегенный вот, мин бо общественное представительство, общественный совет ярденда, бо был гаттан санга же ингерлан улеленеребин, олох бо агаяхче бо кюхингуттен же хагалан дебит, кюхингуттен даже сагалан бо улеханг улеляти бит. Олин оттан мантан тахче көрөнистен ихилле. Анда кого нотта кем була нибиде лахтанда. Онда бихи, конечно, бо ким бо келен кад диспут хаяб жанрга, конечно, представительство вообще кем ля хатир жанрга. Ага, оно холовар бол представительства, келен, ото, кимда, конечно, нук уле бо барден, нук булан бирбете чокке болан баран, бо жан, бо уле кардер кихи ду или эдер чатту или университет битер битту да, манна общественный совет ке элбах жан уле лиллер, арас бо сахасиртен кел бит, арас специальности жаннор, арас игра эрилли бит жаннор, килиллер, конечно, кадхи вар боллар, тихе келдерден кемел хвахтереги санывы. Александра Васильевна, бүгін бияқа біз бұландын кәлінген кәсетеге күтті өкір мақтал. Оныттан бұ айыр үлен өсі дағаны артығы ұрлы тұрдың дебіт, түрбіт культура бұд, өсі өнітер, хайдетер, қалақын кәлдері зұран ден бия мақтан абыд. Оны бағаған абыдын тәлдерісі мақтал. Бүгін салғы бар яққа, Александра Васильевна мақтал. Бүгін бұ екі жастан зарядия ден болысаққа онына бүгі басаны бір сөйтілісті бетімен олақан тәрәйін ұйтағыджар, олығын бұ басаны бір сөйтіліліттілерттен көйен кәлбәтілер. Олды болар ұттың бүгі Москваттың бұ бітегі кісірі болбатақ, өсті тақсақ бөттеғанды бұд. Бүгін бұ мана қанынары Костя Данилов өдерді. Костас Марсан ден арағы Кел Костя, будеке. Бу кинорежиссера Сайсыры Көлге түбәлті ден Игорь Немухов сценарийынан оңғылы бұд кине әме Ан Салгатыр бұта. Ол режиссера Костя бүгін бейеқа манны менан кәлі өтек өнің күрсе. Өсі үрдәуіт, өсі үрбі күрдікін. Үрдің қай бұл? Әйді әппін әжі. Қадері жаны бартын манны көрер болдық бұны Костяны қартайын көрер әппін. Де Костя, ән Москва кәлбетің ұратты қай жаны? Ту қысылла құрттағы жаны? Өтілі ләхе жағыт жігінен бекейін әбетін бітер еқтәқ біт. Өті бітер дебет жігінен әп. Мантаға тыға ұғайын барты ұжы бітті. Тұн білген реклама, продвижение ән ол үлеті болы тұрар. Ол әмет ұспы үлі. Ол әмет ұспы специалистар қатшы еқтақтыр. Өлігін білі ұрқы күрдік ұғылығы Олық барты әдделіні бәтінік тұқ, анал үлілі аға бет. Итчі ден аттақ кеніңде? Итчі, ға. Жабастан, үтчі маңыңы дәқі көрәшілер бітігер, бұ Костя маңына монтаждан бітер біт кейінеттен трейлерін көрін ағығын, онтың кәстебінің салғық бұд. Захрапело страшное чудовище лама мус, что весь дом затрясся. Оттуда выскочили старик со старухой, братья и сестры и белая лошадка. Ты где ее нашел? Я-то думала, она давно потерялась. Чья она? Это лошадка моего дедушки. Он рассказывал, что на ней ездит Итчи, который оберегает нас от злых духов. А где он? Кто? Құттылақ ұғыз кейіне болып ұғылақ. Бұ кейіне ұғылы бұты ғынар атты де? Өңәтті ғығы ұғылы бұты. Өңәтті ғылы бұты. Өңәтті республика төлі ағарты Материна Корнилова өнюр. Бұ кейіне тоғы Москваға әрі
монтаж наркота, эти ханнули стигни. Ким не готовили стигни? А то джигинен манна монтажен звугун и музыкатен космос фильм ден студия он работает. Ну то были то, уйдук та хамга та хараре. Джинах были кинге гардахсар, ага, кинелертен тухту урата та хох болдун ди. Холурас хавут сиригером холупта манура та та самый сирун урата та туичатур. А то манна специалист рельбахтер. Он были уйдук качество лах специалистер. Бу саха кинете келинге кемне хаддагара бу бестибеллерге сетихи бага сетихи бастыки местен алалар, күрәтчү бихире билен алалар, эти тоян кыл болдон, мүнөрдөр күн ханды кирбет болдон, сайсыры көлгө түбелте дагыны кийне битеме улахана аттырмыта. Бу сетихи төрөтү тоханы яхын акыр. То интере хергиллер, хака хергер тох кийнетин улалар эбите иде. Тогу жетер биле соғыру да кинелерин көрөллөр да, илин тугатай арга онтон хоту кинете пока мировой кино туха кирели көссө беле улехен беле улухун жен интерьер гиллер хайдах хоту жоно бу сирик вообще эйгени хайдах көрөллөрү диен ону интерьер гиллер улехен улехен болгон ону бетеме улехен улухан эпетнес курдук да беле мене кинени кадерки уже Стоит курдук, потому что на суд были очень уважаемых критиков Барар Боллар Боллади. Ну и зрители здесь более насмотрены, девики Руда. Вот эти холубра аргаду иду кинелеры, тестру устара, че экшен эльбэх, там, биле оқуғулах, сүйлэх, тора не кейм болар боллағаны, бігігі сүрін ұраты бұта чахайда болуқтағы, бұсаға кенетін ұратыда. Бля, тарит культура, вот такие бастыковые чары, которые ухтахту, история, вот бар был ухтахту, кино сценарий. Вот джигинен кино арас был ухтах. Ол били туагате именно инник экшен, ветер барта лох туагате артхаус и инкурдук был ухтах. Джигинен олох кихи хайдах манник повседневная жизнь, да? Олгор бетин тутта хапта жарайын он интерьерген көрөк тактер. Тогу жетер кийне жени тебеле түннүк курдук болар бол. Атын дойдуга, атын омукка, атын культурага. Атынан бу бен кинелерге кайдак туу курдур хатыгыны. Тогу абалак кинел. Эн арба көрөгөндүн кинелери. Мен көрөбүн. Куттанабын да болдулар. Сахалы кинени бартын көрө хатыбын. Эчче тогун карты кесер эсек. Аудиторияда жер жер экен ачылган. Аудиторияны ханга тачындын ди. Бу эчче ден кинени кыртык сегете бит та токтугунан болор. Вот эти гнен бихи сахабы гетнан биле түбелтелери случай дарен кепсте бит на хүлү бит. Дарен хаби хол бара хаба. Ха, творичиле аба халах тен тугарманник ол бираз бул бут үйөдөн үйөндөр инже тарганалдар агай деп атты. Ону урупкаттан механик багасын алага тем хайдда гамит ини кийнага биле көрдөрөн тахар бут кийде. Хеп, улехим боллагана онно олугуран беги хастаган ник түбелтелери түмен бир манник сценарий хөрөн ол кийнебетин оңордубут дейби. Были бастан саха кинети болла даганы ужас курдук болат чиде. Кутталлах кино болар чиде, сәттәк сәрин курдук кинебет. Ол хаддак билеги тахамга таксын турари. Оты жигинен хаха кинети ден ужастартан тагастага ден. Биле бастаки кинелер бит барта ол биле хаттак сер маппа сайылы кинден биле хамы улак бит просто нуропка бар. Тегер улак такка биле айдан тахар бит кинелер улак болактар. Эмеде улак кенеке келлага ден. Улак кенеке келбит хаяты жигинен атын жанрдар бастаки жанр ден бияха хоррор болар. Ну научный тахнада. Улехим боллагана кайдагара кихи биле туха к истокам возвращения курдук биле кантан сааламытыттан ону тахарыкпын багар. Ну мына билген үрдүк тахымга дейин. Ото кайдак ул интерьерген көрөллөрүн эсе пока билбеппин да, потому что биле кийнесе тахалик. Пока диабетер ол тухатабыт, биле үле бара турар, ол реклама эн тугур, прокат эн тугунан. А так жигинен ага биле хакаларга интерес тарда дейби да. Ола таан бастан прокат манны Москвага болот да, эбетер бестибелеринен барарды. Ота таан бастан бестибелеринен, тогу жетер биле амбастан биле пресса эн тахар гырлары кандай гыр фестивалга премьералык тахын.
Ол кенеттен сразу то андайду, андайду. Ох, то хатай, дойду гата хехтах, федерация. Дурдина, он тон Оно, которое сразу республика так сказала, бирге так сказала. Чего он себе махтал? Если даже Эльбеки не лерко, кете хвит, то толлах пай, ведь яхе киде ден крачли бисериллари. Олан кете хе халабут. Кину давате биге, буха фирге лирбитен санатабут, хагас фирге риан келеринг. Уанна билигин келер тюх мехпетигер Москва коракка улели хиджер предприниматель тухна кастях. Кине джа хайдах бу кин коракка бять месяцем бубутый. Сетегул, итоге хенен, кендук рачлер бит, оттен, веремичи, итоге хенен дивит, бихе хаманны кунис, бу курдук минат твар, бу Москва курак кален, бейтин, улетен хамнахан, тахаран, предпринимательство, бизнес, айгетигер, улели хиджер, Родион Сидоров, бар, Родион дебу, бихе ха, манны кулахан, сайдылах куракка, хайдах, бизнес, айгетигер, улели хка, сөбин тухунан, кепсияга, онан, багар, кемемит, Токи дур боллагана, эвитер бизнес тухунан бейте туа мисан алах боллагана болгоен көрүн, итилах боллахатна тутна хуриарин, биге бу бир түхүм ахпи тухары радионун кепсетиях бюджерин жот. Келбитин бал сыланара болла дейтін, да? Ага, бихи мартыйга кэхэн кэрбипит, амин хыл турор бутым, ага жылга бұйыл кэхэн кэлэбиттен, ану кэхэн кэхэн дегенен кэлэн кэхэн кэлэхтайты бит. Бу билигин кэхэн дия? Бу билигин кэхэн, ану бир күн токуй дабудым, ану бириометр гэрнің баран нехэр, Олихин, когда мин гантерга коракан гралм, потому она те кофе ладором баровти выпит. Оло, кистях ты утро родин, да? Я, эмбен, джакускега, ага, улеле, джакускега постоянно сагалата анди. Антон, бу манны курдук нахальбах күрестехилер, эльбах кихибар сиригер, улени торун дурга хайдах илсан сагалаты гни. Так, а то манна бастан, келем барам кадык Улухамба көрдеті, кейдейті, дақсығыта, кейдейті, әлбаға еген қандары күрдік сүр баттамадым. Онтан хим бір... Хим бір сүр баттатар әбікті, әке? Хим бір баттатар әбікті. Онтан хим бір білі спортсмен боламын, білі пасайынымен жарықтана хүджі бұдым. Жарықтана мұна біз әдіні тұх, хүл хадашы тұр оралым, күнай. Күнай тұран, өтен тұран барамын, хандырға мәні, әді мәнім олады, үлелі барарды, барар күрдік барар әдіп. Блингенген лану хинавун, хасерда туян туравун, он обязательно ханнера варан лилих так винден, он сел турорна мун лили лили хиджевитам, то куда атен то куда вакам, то блин блин то юс объект так пун, параллельно Москва, ага блин Москва, юс квартира мора хаджевун, мир Митина, Новокузнецкая, он на 1812 годе. Билигин карачилер бит, картаскаларгын, эхарскалары, потенциал ну кардыры тұрабыт карачилер битігер. Қайда ғычи хана кирері жонға? Бұ ұлым дағаны көхінде хиджанғын әмескетчі сас баран халы хиджан ічі қайда ғайықы қылынаны? Оны тоға яғын бұ Москва кәлі хататын? Тоға Джакускайға хал батын? Та Джакускайға тәрілттәм әме өлелі тұрар, әліс. Манна бұл просто бәем тоқтихым мышлениенің кеңетті ден. Бәм просто олықпар мегаполиска баран лұрықтақпын ден ғылла айтым ұрықытта. Олығым просто бұл Москваға, Москваны талбып бұт, ғынтырын ден бұл Москваға көрбіп бұт. Береме түргенік барар, олығын мен күйіні тау кәдістім хасыр азы барауын, білген олыруын, бұл білген бардым ден. Ене баран лұрықтары, олыран рекапсет еққа. Бәң қайды дүгінде қайыл ұстан хенжағын ердіон? Так, мен горный бун. Горный бун бәджіге сақы дұрып, да? Бәджіге сақы, бәджіге сақта хаджауын. Қолыру бизнесмен, урбанет, оғы сақы дейін араға ұраты болу дейін дейін сеп. Оның қаз бейді кейі білі бәйтін местесінің болу ұртығар оғы сақыттың ағы тұлыптақ дейін. Оғы хаджан тоқтақ болу оның ұрыттан, кені қайдақ оғы тұттан, сағылан ұлатан баран қайдақ болу кейі болан тақсыты көстер дейлер. Ән оғы сақы қайдақ дейін? Мен осы ағам бұл білген ден дәдіқпіні дүйбін тұқ. Та ұсқолай өрін әрдім, онына жарықтан әрдім.
Мен стол теннигер кандидат мастера спорта бун, республика чемпиону. Канды күрінгі? Стол теннигер. Ага, стол теннигер. Оны старший тренер бун білейін, республика. Оттан манна хаджанген хайдақ жарттыгіне? Там манна бігеха білі выезд пытнен аға яхағыз. Хылға оттан, грубо говоря, по плану бейдері выездах, выезды в Дальний Востокка. Оттан на баран, барамыт тықы тық пыт. Тобы лиген кепсетил лабораторлар, эдери чаттары манна ағаларға. То осына олары уорғы көхөрюге ол кепсетидің ғытаға жауыд, дюсы шағаларға таманна кепсетпетим. Бу Москваға? Бу Москваға, ха. Оны білеген бәйім үшін неген көлектәк, көнекул кібірем әтігер. Кыры-кыралан жүләне еқпет ден. Мен бәйім үшті алақпын, оны тоқтен. То осына тене айын рықым бар, оны ғақ әйіргер, оны әлбәк сборны Россия тенеске қолуы ғақ әйірдін үшаттар бар болуыларын бағар. Оны қолуыра үлелігем ден. Үші ұлаққан баға ғана бітте. Қолыра ұлатайын бәйін үләңгәрі бұл баққа ұлаққан салақ ұрықтағы жәрі өкіне. Тіхік, қайда қамы бастыға қардылар қайдан ұлылары? Оны қайда барын әрі үлі? Остол тенігін сайдыдың үліде? Остол тенігін айдыдың үліде білген оғылар бұд үші болан әрәлдер. Білі международный турнирға Германия баран кәлбіттірі. Үхіс месте болдылар, оны лишнай дәргар, оны паралынан бастауыттыра. Тимежнұрыны турнирге Германияға. Манна календар Москваға жүсі шабыра деппіт, бір жүсі шаға ол бір олым жа, керба шапкені зоттен, ол баран барларын қайталауыта. Ол олға ұлықан бұдышай барден көрөбін. Остол тенігін хайдыытын, бір республика бітер хайдыытын хайдақ көр В республикада стол тенігі та ажақай популярнай. Дәрілтелерге тұрар, осқоларға, дүсушалар, ең әлбақтар, беделен тренердер даған әлбақтар. Только нағар ағылыр ұбыт, оны бұйыс аға яқтен. Олеген манна қолығыр Москваға мәчік тейті олық атын қолығыры. Оңаққа әрігер бола атын, атын скорыс көрілі үйірінелілер, аңаққа әрігер. Манна кәлем бар соғыян қалан қолығыры. Вращение, вот скорость коусена. Олата не кенгсерінен хайджан жертаналар ордук тен талан? Ата кенгсерінен әлбақ бұйес нада, әлбақты бұрақ тейхтарын нада. Бұл сұйыбай кәстеуіт, осыл тейнегер барда, олды олар жаны білген тұқат өндеққа. Қолығыр нағачу ебетте, мен көй қолығыр естен өрдім. Бұл Москва күрдік серге оғыны хайынырыйға спорт бұғытынан, көріңін бұғытынан өсті сайдан ұлыққан үктелге тақсытығар білген қардылар, ұңғылылылары, оныңда бұл маңның күрдік бәйбет әтчаппыт үлелі Бұл бизнес әгетер керек қаде қолыбыра, қаз бидде кеге кәлі дағаны маңның ұлаған қорыққа ол өлі болуыттың деген тұғынан ханаматы болу де. Тұқ әріқаттыр балыр де. Ата, әме әйтен ағарбыдың құрдық әте, наға ұлаған масштабы ұлаған әвет. Қолыбыр бір әбекқа мен барар әтім, қолыбыр Митина барауын, онтың Видндай қорыққа барауын, онтың Красногорск. Наға бәбәдір әттін 100-тен тақа километр әрақ. То в основном тохтен, мен идеологиям тохтен, больше действий ден. Любое действие приведет к успеху. Кем на гулилдери? НБН хотан жанду, кем на летал бутанду? Хомантан лам. Хомантан, бевит, бевим хаджаман, икки юбаха, тан, бригадалары талбы пыт, тохтахпын. Прораб тақпын, прорабымы бригадалар дақпынлады, оны үлілі төбет. Жүкөскәйтін сүрін ұрытыда тоқ бұғылай қолырын, ол бұ ремон нұр, тұтар үліға ғаджы өткеге, бұ манна қатчы түтігер болуын, әбетер үлі тетемін әттүтінен күрдіға қайдағы? Так, атам манна бұллағына осынан тоқ тек қайбей. Качеството, блин, у основном отделка это механизированная была нер. То есть линем блин шкуркалаватор, специальный аппарат наш шкуркалыдлар, шлифовальная машинка дене. Также шпаклевка на неси каналдаргар и линем манек шпатель на манек матер лидерне. Эми аппарат нан истраллар. Он наш шпатель нан проводи каналдар. Также краска, краска ами
мобиль бывает релтевитигар в аспенделага Вагнер ден немецкое ми оборудование отластывает покраска покрасочный аппарат. Вот он блигин бу неделю там воровал тех тахпет улягил дрех тахпет. Тугаен а цинду материалы ген биха бар материал тан уратлагу лохим биркин сирге. А манна материаллара тан улахан уратета нахалахан уратета хох, но манна своеобразно гос материаллар баллар хола уголан урага специальные ленталар баллар шпакулёвка хола ура финишный дана гипс ден нершитрок ден нертутталар олкорока хола ура нуктар хохтар, а так штукатурка ген стяжка ген бир джакуска кенен кортук. Антон, рекламы не хадыгы тағаны? Бой джоны тардыйга? Реклама была на кюшкелелер, соцсети, контекстная реклама, он была на риэлтор дрыгатта, дизайнер дрыгатта, эльбах курсюхи, эльбах табель сихан курсюхан олартын уме улелован. Уме кәлі кәләт, он холовырак бараларын кытыр бисихан, онны кулетті халатыған дей? Бу манна постпередства кәлі хаджебетін, бастан кәлім, көхен кәлім барамын, бу манны кәлілтерінім. Бұл әлейбін ден, оның қата тоқманна дизайнер бол бары бі, мен қайырты әдер Сергей Назаровтен, ол олдың көсіп біт, бесіс біп біт, оның әкінілі неме білген тағарылақты бұл әлейге жауды. Жай кені дизайнерден берер, әнің ғорын бер аңын? Құрубы ғағырды аңын құрдыға. Сақа жоның үл әлейге әліктерін бағалақ жон бар бұлықтарына ғырын әті дұй бетер? Қайдағы Хакалары малярка көрді әбідім, пока білеліктір. Бір ол білі әжібіді, дағаны сүтті. Үлеті қоқ қыддар әбетер, бүл әлем бағалақтыр көлектірін сөпе өпті жүдігі? Манна көлектірін әбі. Ремонниктір көлектірінен мен үкілігінен задегін. Радион, бағар, мен әтеймінен сөбілің қоғы болуғынан баран, мен білген әметті теде оңыстығығар ме ровна әтей бапросқа ғаддар кейбінсе. Оныққа қолуыра әлбақ кейін сөбілдер. Чекемірі омықтары ғыл, кемірі бәйбі жомытын ғыл дейлілер. Оныққа әбетер, хақа жоны ғатан оңырбаттыр ден әме әтей бар әбетті. Тені кітірі әбілі ғағында? Наоборот, хақалар ордық мұндыр бұт әп. Оны бігі чисто плотны ғ спокойно. Все, волосы шагай. Все таки их остальные хорды, все радион, суббота, сын, сахал, джон, чатан, не мем, не футбол, а тер, дем бар, это вот кредит, ти? Ол бар, ага. Неделяга биддемус, это не. Все, вот он, радион курдук биге, ича под букин серге калем лиха, мне хеджалар танки хиверер, он на кредит, ичака, и тюхал урбола. Биге, калер тюхимах петер. Ага, биги бублиген Москва коротко красные ворота деньги туработены с этой санатабун он на тамбу Сталин сагана кине уйдет кредит на манник сетте урдук жилер тутулу буттра он тамбу спаска демит бу туработ он на туработ биги бублиген кине врачлар бит биги Москва короттан улебитен салгубит он на бігіға ғағас әфір көлілер біт бұғытынан әйге ватсаптыр бұтын әме ұлалар бұд, әйтетті көрәшілер біт әйге сөрі бұттарын баратын ағылар ағыт. Ағыс 914, 219 сөрбекке 612 ден нөмерге үлжеттер ғытын ғытын, бәғат саналар ғытын үлістін, әбетер тоғымет ұйтығылақ болақытын, әтелақ болақытын әме әтелер ғытын ғырярын дед. Сәбаттон, аны футурум Москоу ден бұ бір мода қайысқатығар, олақан әдер дизайнердері тағарар, олғу ұғырар, олыс олақан қамсағын бар, бұ манна саға күйіға Мария Савина кейірбіте, ол Мария бұ оғы ден бәйтін коллекциятын Джон Серге болғымтыдар тағар бұты, онына бұ кенеттон үлетін аты болыр бұллаға. Ден оға қастағаны коллекциялардағы, бұ саға таланнақ күйін күтірі көрсәрі бүт тұра бұт. Мария Савина бүгін бігеға әме күттәрі кәлі. Мария түйке әнді? Түйк үнді? Құра бұларының. Мария, бәйін қайды дүтті қайыл ұстағын жағын яны бағасты күрті білінірі қыра? Мен Ұла қантан қыджауын. Қая, Ұла қантында. Олықтағын қата бүгін бұғай пілігін білдім, бір дайдылақтар еппетте. Аға. Бұл қаяларын ағылар оғын үйде өкірдік? Қаңалыстан, мен Сабиннардан қыджауын.
Сеп-сеп. Учаны лахачай, ведьми бирдай дулагам бахаңыз кулын улаханы тэнтэрэттэх. Кэхэкэрэ бу блигин, хэп блигин, кэрсэпэпэдэрэрэ ханы блистэвит. Дэмария, бу футуру Москову дэн, эчэ тугана кэпсэрэ, эчэ тугу ёпсэнэн, тог тэхэрдэк тахамнагай? Эти дэлэн мода тэхгэр показан орлор, лохан дизайнер дарга, ону аналлан показ, онна выставкан оробут. Онна хеплеген алтынне хүрбэхэс күнүгэр эмия саңа показан оробун, ону эхэгэне ыңырары гынабын. Онтан неделя мода тэгэр эмия выставка эмия ыңырабын. Олейттен калин, ону юрёо магай. Хаджар Мариян, дэн бу дизайннан жарктан бутын тэхэр аттаны? Тут без сил была бы лаха. Ну, британская высшая школа на Витальбидем, дизайн одежды на Урару. Оно хеплин Джарек Тановин, оно мин марка мата Дианого. Оно мин бэм огам курдук Диан Курен, кыра-кыратык юннера нехабин. Латнерен бетен хел. Ага, саңа коллекциянан. Эти футуры Москвы деньги хайдақ таланлалары, эн, кин, онна хайдақ тиян халы? Оно конкурс бар. Для молодых дизайнеров, оно мин бидда как-то спытым, оно улахан иген раз новости, ин таккан олейттен икистанын арбиттара. Бу, че коллекция бутуғынан бастан кепсетек, хаде коллекция бутын, бу, ән атын кем дейді? Мен атым Лиля дейін. Лиля ханына вернағаны бе? Мен РГГУ-ға, Российский государственный гуманитарный университет, социологияға, пиар и маркетинг. Қағыз курс күні? Өз курс бұн. Бу Марияға модель бұғыт наға жарылкен? Ага, түн бұл Мария лын как раз футурумға көшіппіт, шой байдық Мария меха ғырой бұты. Кәлен күтін ден, көмілі сетен өлген мен модель күрдік тая модастырға жи бұтым, жек үскі голырын. Өлген Марияға, конечно, көмілі сетен. Өлген ол кәнтін, уже қадды қарамынды күші байдық бісет болып бұт, өлген бүйін әме Кален комиластем, но во танган кадите ми риле. Кине танган кадан туран. Ајде Марија, кога се работи тоа танга стахпти. Мен саха култура тен каратек берсере, а тен джаннорга, а тен народтарга, оли тен нар каратек саха модели, саха фотограф тары ингта нар бирсеха джавен, оли тен бу коллекцияга. Соғы тоқтен аттақ әті, оны мен сана бұн тоқ бар долғыяр бұн ең көрдері әрігім бұтым. Бұ коллекция көрдерір. Қолы бұра сақылы байбары бұт бар, да, мен көрдіқ бұна. Оның әйте тоқа ақ бұтыма, ән бұ футуру Московыген денгі күтті бұққын, соңырға хөрі бұттарығар. Бұ оғы ден марқан, кейі білеген социалны сетемге ағыр оларын қалыла, онына біле бәйбәлерін кетірі кәпсетейті соқ болан қалыла ден санаттан бұ оңы ғылы бұта ден. Ете қайдағай оғы марқаның ғылы бұта. Аха. Оғы ден марқағын тоғы ғыр бұқ, қайдақ тоғы оғы ден атта бұқ күні, онына өсен тоқ марқаны. Онтан мен әте оғы ден, мен марқам, мен күра оғым ден саныбын. Оны оғы ден нұтшалы удивление, восторг, олейттен сақаларға дағана, онына атын омықтарға дағана, еген арас значения бар олейттен оны бұқ күйен оңыр бұтым. Наха чуе патагаджик ого ден бих ого. Отан, бле, сахую и мирю ого ден каджик от яхтерин сабебитче. Хайдагай бутан гахи катан турар. Тан чуе бага яха амин. Волох этевин дзеку, волох камильярвин. Нам бу тан хан наха вливин. Тауди тахка хахан даану корбетах, бле, элементнардах. Оно кетербан хайдаха расанабан маннык. Диктива тухтин волшебный байендем ощущение лах аптах курды кага да харасана ван ольген тен кадерме люблю чем байен вон на минах попынаны сетти мақтыры кейти хинин курдык болары бит чем нол бар да курдыры вон на кейти кустыр вон на мин нар саңа коллекцияларга нар тугаря саңаны тукуй дубын сорогор ат Селин, әме сақалы оңысты бұтым, саламаны еген әме тұтты бұтым. Олақ сақалы түн хен бір кері әжір?
кит бақаға. Отын, бұл кең сер жаны сәргеті атас дөйділер, бұл бігігі ол бәйбі культура бұтын, ол салыма бұтын, қылыптан селтен ұңғыптары, бұл қолуыра бұл маңық тегігін қайда қылыналары, дәуі әргелері? Ана сағуялар ағай, әп, ұнтан, етімен бәйім культура бұын, сахабын ден, отличаюсь. Олегеттен... Бір сүрін ұратын бұл әде? Аға, олегеттен атын дизайнердартан, тоқ конкуренцияттан атын болан қалымын. Бірді конкуренция дейбі қалылы, қадерім біле, мен әдейі білбеден бағар Москваға де ол дизайнердар ден күрдік нәл бақтар. Боларым болан бұл таңыз дизайнердар, ұқы бұл конкуренцияны ең қайдақ қаяғаны? Мен оны توخ بگرار بن غربن ولی تن اتنجانر آنوکرین خدایر دخنوبلایت س. یکی بریتانسکی از یکی از کلاگا یورم میتینگ یه خطوگو بیاری. براتن بیل بیده. ولی تن جرقتان یه تاکن جدیک آنتونره پرفیشنال بولن غربن. سیم بیر جرق کرد پلاگا دی. جرقتان اتن بود تن از کیم بیان تیگان دو بهتر دیزاینرن غربن. Баратын тигавин, баратын оробын, баратын ахорда, неген, еген раз сатыбын. Бу барата мене. Бу маңық таңағы ұлысаға кейі кәде қойыпты, кейі күнне ұлыққа? Та мен әме кәтен тұрабын де. Бәйін таңағын де. Оты құлыру бұча ұды кіргіттарға білі дизайнерске өйлі барсыр көрдігі. Ты бұ бияқай ұлықтарға әр жоңын нек дизайнер оңыр бұд, айбұд топы таңағын кейі кәтері білет күнне ұлыққа кетері көрхіпті. Ата артистарға еген оңырабын таңыз циркаларға еген раз рәхіттарға мен Москваға оңырабын өлейттен. Ата саға жаның кітті төлі ағаны бұл саға ерігер бар артистары кітті дұғы бетер көнері жан сәргей қақастыр дейіға? Ата үлелілік пен баға бар өлейттен сұруын. Инстаграмын кем дегінде? Оға Москва. Ого, Москва один, он был охотен, был охотен себе вид. А где он на? Энсаны карга бу дизайн диен булу, датан бу манны кайска тэхэ сайдани хэри, бу блигин олохпут бардага нахсын. Тэхэ сайдани хэри бу манны дизайнерскай үлэлэг материалы таңастар. Антон, кыра-кыратык сайдани хэр Москва, Россия, Жүгінен үлбіқ дизайнердар балылар, только еген арас стиль бар олейттен, мен оны бәйім стиль бін үйіндерін ебін әме. Білі оннағыр білілер модельердар байбары бұтын тұхан мұттар еген ден бар еті? Ханық бар еті. Оны қалуыр ең қайда қалынағаны? Оны бағар атын дизайнердар әме дақынарлайсы ғынан атын культуралардан ұлан баран оңырақтарын сен әме. Оны мен... Я считаю, что это здорово. Чудеден, да? Сау тон, Джангар Сергагар, эн бэм Москва кәлбітім ратты деден, де хасыл болу? Он икі сыл, аха. Он икі сыл. Чам анна білеген сүрін үлен түгүй? Дизайнер одежды. Оның үлеліген, онына... Аха, оларабын. Аха, отон, бэм дүйдігар барихан ба бақынды бұл сақа херігер тиенген бұл манды кәме моделлері таңынныран, жаңғы сәргеға таңа стегетен, қолы дүйдігар талығын қайдағай? Сақа сегенің ұрын өтеді? Калияқпен сен, приглашайте. Кәлін үләләң барар күрдікте. Әң қағам тәрбін деді? Третий курс бұл, оны магистратураға әме қаларым болы Москваға. Бұл маңдық тәтімді қораты түгін әбіләті кеті? Оты қайда қарылына бұн түрген баға едік ұстан ер ұлқан бай қорат болын. Олген түн үші байдық мұнын олары бұн үші байдық әлбіқ байта барысты мұтым, подругылар мұтым, ұнды мұндық. Ну, бәмір әжі баппан, олген қайда қара еті. Ия мен көмілі әріқай, күнә көпсіте біт, үші байдық олген күне мен мейқам. Түн көмілі әріден байдық. Мұндық әне қара көрі, бұл қарты камера үтін тәйтеққа, оны көргіттері бәйлерін мұндық көрдіріққа, көрігі көрдіқ кейін қораққа маңдық қамады ғыртақтарына күннағы ұлаққа қама бүттелер. Маңдық таңызда қыржа бүттелер, оны қан ағай шығай. Маңдық әргей қай ең күрдік, білі моделлер күрдік. Көрәшілер бітер ете көрдіп дебет. Жаман ұттан, сақап жаңығар сәргеттері етігі бағарға тегетті, жүмі көрдік әттіп? Түгі да күттанмаққа
тамнын тугу багарар гытгынан олитан бат стиль гытын булун эники ток булан наханы мыры то саңа коллекцияларга оңорору гынамын олит олура тугу ата калина карарын ол кистелеңде тын энтум багарын оттан в первую очередь оттан чтобы люди были счастливы ага чубайда каникуларын дахара сергахсен еналарын Мне кинкора какие кален, име кутта макат оловка ден сеплади, пятен месяцен булон сеплади. Сеп, он говорите. Сеп махтал, да, бүгүн букрачлар бит эхит ангаскатан сап кутун кардилер, онна Мария сиди яхаси тиглер багаруттен, албаки ават сабны неме хурияребит, анан тенет ярдевин, онна букурдук эн холоре бен урати көрүн, сахалык тыны келлер турун турарын биха тетергеле алусишуге, бу сахачанугар анан анды дуга тахарангат тангаспатан билихнер турарга эссеси тиглер багарут. Махтал болот. Күндүк арачылар бит билген аны бир бүтүхек түхмек пекалла бүтүхмек петигер билген бу дайды тебер сүрегер уэрэнэ хэджар устуджанры гытта. Кэрсу ехпет, анан бигэнэ битте бирго болу. Сөйтігі үліте өкен болын күндік әрәтшілер бет. Бүгін бігігі бұ саната бұд Москва қораққа. Дайду бұд тәбір сүйрағар олар бір дайдулақтар бұд таланнақ жамбутын күтті кәпсетті бет. Оны қаттан бұ кейіні дайгетігер, таңасап дайгетігер, культура бұд дайгетігер, бизнес тағаны қайысқатығар, олыс тағаны сетихиләқтік үлейхи жалларын бігігі бүгін істемет бір бәм олыс өрдім. Оттын күрәтшілер бет тағаны сергейбіктер болдығаны бұд. Оны қаттан бұ саха омук тергедиле канада боллар бит үлени эрөтүтө бит токтон да толлу бакка куттан бакка бары инибитче керел акта кардылани хербит ол билен турар олус ишиге болаты биге омук бит сайдыта инике битигер өссө күстәктен этикка чөп ол ухатон чи басалан туран Александра Васильевна Борисова сайсыры ко Родион Сидоров Костас Марсан Константин курдук биге хабиллер көстөр жомбут бу Москва коркулли хиджаллар ол ухатон бу күрәчләр бит WhatsApp тер керте койтан калар дидләр Роман Родион Сидоров Instagram ни таллар ол ухат Родион иккита аннан чөртөшкө онна Сидоров кен Родион Сидоров кен сүри дахатны ну кинни бул ухатон себеп багыр Москвага жела вот так бул ухатны тон аңа тур ухатын сапылади Билеген салгы бу этче жоны кытта. Бүгін барын ахашеді верақтерттен біз боланнар келілер, ұсты жоннар. Дәр бұдеке келекхар ұсты жоннар. Өте көнден ұқыттар. Привет. Бұдеке темсен берекқа. Бұ күрдік Москваға үйеріні әджер ұсты жоннар бұд. Білеген бұ манна бігеқа кәлін тұралар. Бидді-бидді білгендерден оны барғытын білер әрінсі. Варвара Нуфриева. Варвара Нуфриева, гражданская авиация Москва-Тага, Государственный университет Бастыка курсы институтна. Константин Стручков. Константин Стручков, Леонид Филатов, Атынан тетральное училище, ИККИС курсы институтна. Альбина Иванова. Альбина Иванова, гражданская авиация Москва-Тага, Государственный университет БХС курсы институтна. Наталья Андреева. Наталья Андреева, бу гражданская авиация Москва-Тага, Государственный университет БХС курсы институтна. Леонид Душкевич. Леонид Душкевич, Москва-Тага, гуманитарный экономический университет ИККИС курсын студиона. Моисей Иванов, миссис БХС курсын студиона. Онна Александра Никифорова, Москва-Тага, финансовый университет ИККИС курсын студиона. Терек олар, кірті бүдеке чымықтай ауыстыру қаде? Наға, біле, бір көнес олының бұл баққа. Бұ, білеген, кейін қораттырға үйерені тұғынан бүгін бігі көрсетек бет, онын келінер қадда үйерінің әнжелерін тұғынан бәғат етігілақ бұлақат неме бігі WhatsApp тәрсі үйерін. Жақ олар, бұл Москваға үйерінер қайдаға еті басынан тұрын? Олысы шүгі олық, мұнда Москваға келбейп бетегер. Қатты қара, ханған обшества дейбет көрді, қорат ағары сайымы деген Хотя хара альбах ба возможно сиим барбу корака, так что олор сетигин Москва кален юрака тутурсун. Олох бастыгаттан дехи, ана гатыр бу бес сылы өрендің дех улубрен, бу бес сылы бұға тэхэк ахтэхты кыттағаты, обсэнан бу басайна бір сөйлесен тэрэй хадда бигөл лэгаты. Хадда тэхэк хаби бастыгы младший курсы я была активисткой, мода Итала, молодежное общественное движение. Вот, я сама куратор МГДУ ГАДИ в Курдук. Вот. Тихо, так, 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 так,
Иксюн, басан перво перетох, да, посещение курсов, игры батуров, да, игры батуров. Ту ярмарку болач, турслет болар. Он сайнай турслет болар. Ты хотим сюляхтери, да, студентар, ага, студентар. А то, ага, хин, довольно, что ты сюляхфит, бабе в день когда кашу ставишь, я хочу вот. А то вон на бир дайдулах джамбулах хотя он тергадле тилгатынан да аны кесе тергетер агырдык болу да? Аннука. Сагатлын опытын. Сөйдөттөн эм басы курс кверне миндетинди же буйыл келбите бу келбите га якындагын жер ага. Бири болалык. Деги болалык. Кайдага бити бу кинкинер кен келилер Москва коротыгар тимигер кирдин да. Атан билеген кирдим де кахып онна Аллах бартар кытта хаты жеван. Активист полагаты вон хаяты онна манна бага хаи тон мяха верах на хачо яхане вон тон мне хвлятен онна нигатен ты чё дуй кюренер не винди бен университет саха голорун тон бу виду лахтерин ты хальбахтери кюнер ты хаде бисаган альбахтери виттен бу бүгүн билдим бүгүн каремен манны кален атан эгэ хана атыгар бу манник тимсилях болу тугубер бу тимсилях Саха студент аргатын пшилях тен нахайшу дейханы бум. Аллах бу холы бра жаннар. Манна Москва кален типа бирге жалдыра шо иди хаяп. Мин сана бар алу сучугай. Тога етерге Москвага юрнер студентнар саха сирен инни китап болалар. Ана манна эрдеттен табары састақына уже никелах подарочек было, когда я не был. Сакасирен сайт на работе. Это я хочу поговорить о туспа департаменту, на департаментного кира Русью чекает, то я хибаста там туран вирахатин, а то вирахлат, он на олоко басты харди волар, басты кулягат волар. Олен кататан департаментного кирен кирен вирахин центра густрага. Бас курс пиндеде? Бас. Бас. Кендеде бу бесслы игарен холубра, ки бу манник ки бу это на хайдигар тугу белити куримите. Ото Кие будет на ден ходить. Сай дигер холора, ты ходил ларь ден. Амба сам Москва как бы кони дигин, он на блиге там бутрага. То холори вари. Сам сирина. Олус лохан лари ебал. Та хи араз жену кота капстагает, мана лохан центра густарга, а тун дойдут они кайлер. Араз жену кота араз ты капстагает, а псарга вернагает. Вот, олин. Он кайдахан. Он на тон кие Юрехарал нам бабака, Аллах усколтен мягар была хотя да голар. Букин улустарге чече холубра ким чубатика тен департамент кирен юренер ордуктен. Букин коротарга юренер тюмига хайдах полу яхна атер. Очень перспективно, я думаю. Вот у нас будет, как бы сказать, московский диплом. Вот. Он на то, юрех тахаматен, юретеремятен, во-первых, вот. Кихи коммуникабельный болар, он на Москва, кихи не характерно закаляй дырагай. Вот, он на лучшегай. Лох, бле, манник тюрген варига коллеги, ген на час тюрген югарин. Улынаган, улысаган еще идик. Ити, ким Родион боллаганна, хаха холорун тюмен, холору футболлата, регина бичи, ити ник тюмсюйлер, реген холору чапшестына хамсаханарин, тэхэ манна тэрилэллэри, онна тэхэ кахтахту. Тюмен хана бар Родион футбольный клубу тэрибита, Хамы хепти бин бихи сахаулаттара кыргыттарда болуннар бары тумсаммы мустаммы бары бирге футболлок бүтүн хеп сахалы хары бүтүн сеп тел бүтүн нубакка эген хага сирин чөдүк өйдү хиттабыт. Я бы сыкурский кальбит кыскай ханагар. Халурача бу верехтерен бе сылы бу веренен манна айтерге улах сөйбу джамбулахтары де. Антон, эн бу манны кин корку верени сүрін солтатын кайда көйдігіне? А то меня кажется, что солдаты дяни жену кота алтыхи болар болади. Он на бу Москва дага манны аттестат тем болар да. Аттестат аларга уляга керега улус манны перспективны. Он на улахан кейн возможный сахалар болай меха будущи. Он на то бу бакалавриат кэнтэ нэсю магистратура ага халапын бағарам дивин. Он на то на опыт перебитарей на чуэбай манны опыттарын үлестеннер. Ты блин, джамутер, как я витигар, битердах петине, тох лихат болар бутен, тох и динолар бутен, картык би дивиди, капсет яхене. А биги кем бир гюр не витен, например, салар бут, ага, биги рахпнем тардах петине ради инженер болар бут, инженер ды бут, тох
аэропортарга. Вот есть диспетчер Балар, они получают координаты. Вот мы даем эти координаты вот устройства Балар. Олоры бие работоспособного, они хайбут бере калибит, корабль тебе курдук вот. Практика ты говори. Практика это бахайная, а вот мы на бабит в университет подпишем эти в аэропортка базала, он на варан каждое лето идем и проходим практику. Потом авиакомпания Якутия, вот он в этом году в Шереметьево прошла. Лох, нахана дала хулятеры в Китетон. Да и до тебя врагов ты не готовил, не имеет дохатный департамент будет нам была на тон. Договор дах плохо. Договор дах, потому что люди ты ехбит. Меня люди брали хмаром лично. А то тох кайдах была рынка рюхбит, я рюхбит бетерен хана. Тох бехасл вернади. Бесангар, алтыс курс нам бетеревит. Он из Судана был трахалбар. Сэр, дерен. А то мне, я помню, я брал мен артист позабын. Актерское искусство уверенно делаем, уверенно мы там брали театр, говорили, какие дарить нам коракка, а потом это было на нам, на Москву, а такие делаем, да тут это было там бар коракка, да баран уделяем, да и дубар девять курдук. Мы специально хем организация бизнес процессов на воздушном транспорте, а ведь менеджер был, а мы менеджер, ага, уверенно мы так по натанчику скажем, Ако биде на талдин холовраче, а вејде на рида гане бли, ерки ја касе една худдуга ханавар. Ханавар а веј менеджер кена биден кисиле да јаханувам, потому што, а тоа нек жена каде херин кастерка хајерка кис биден. Сар худдук. Мен и дехем ден издателска дела ден, ано професија тај книга издател, типа. Книга та грабы, редактор была бы где укрдук. Типография уля. Уля та была в тах, да. Меня рагам направление та государства бюджета не уритавит. Саха сиргар уля ли барабан, был бы дарам барабан. Минсфинга уля лирам бала. Дюка скага барабан. Мин вирам направление та ден горный инженер по специальности обогащения полезных ископаемых ден. Верам, когда ты усил улелит он днем, он на этих помбарем до промышленной скакирер, а лучше чего то, что блин учи инженер Андрей Дуга Бартигар востребованный дехаб. Верах, кем гар практика, не он нам на Бартигарах ходит, на лиски никель тен халан алросалу. Сэр, где чего? Вот блин будет беги никель каскилер бит, оголор бит, бу манны курдук, дойду товар сэрагар уярна хеджаннар, дойду бутугар сайнарига улелихех питьяна тиллер тен беги уяравит, он на джаз сахабу сиригар, сахабу джанугар. Уруй! Айхал! Спасибо тебе. Сахау тебе говорю, уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Айхал, дехка. Беги в отцавынан, олы сельбэх агардены туттугут. Яхав аргетыгар мақтал болын. Он оттан джонугар сергетыгар, баралайы перевет темит маннык гетыгка. Мақтал болын, кендегар айшылар бит. Беги манан Москваттан бұхы сөйлес бетен темик түйбит. Бүгін бияха джур бүрескен оператарынан лилайты. Тыгын дархан кейнаға лилайветір оператар. Беги невитер Туяра Константинованың ВК Саха Москваға филиалын салайшыта. Анон дя баргетыр мақтал болын. Қарсы қадері.